Со хьуьнхахь латташ ву дитташца цхьаьна. Мархаш ю догӀанна кечамаш беш. Ткъа иза-м дӀадаха жимма тӀеӀанна, суна шен тӀадамийн зовкх а деш. Керла мотт хуьлу-кх бацана бийца, шур-шурах генаш тӀехь дегийча гӀаш. Лууш дац сан эс шен чулацам хийца. Лайначун куьг лоций некъ бо цо гӀаш. Сан иллийн мукъам бу хиллачух ийна, бека-ийца ца дуьтуш дог диллар тӀе. Цкъа-цкъа а лийр доцчу Ӏилманан синна и лелош хиларна даймехкан цӀе. Коьртера шеконаш дӀалохкуш хала, со карзахвийларан йийсарехь Ӏа. Уьдуца мӀаьргонаш гӀуш лакхе хьала, лечкъаеш ас ечу ойлане Ӏа. БӀаьстенан бай гича, ца хьоькхуш соций, мох буьжу лаьтта тӀе узарш а деш. Сан сино кӀошт йохйан Ӏалашо лоций, шена чохь латайо гӀайгӀанан пеш. 1977-гӀчу шарахь Юсупов Ӏилмана чекхйоккху Ждановн цӀарах йолу Ленинградский пачхьалкхан университетан исторический факультет. Цул тӀаьхьа масех шарахь болх бо Хутнечу юкъарчу школехь дешархошна истори хьоьхуш. Оцу хенахь вара Ӏилман поэзица уллера гергарло долуш. Кеста кхуьнан байташ зорбане йовлу Венан кӀоштан «Колхозан дахар», республиканский «Ленинан некъ» газетийн агӀонаш тӀехь. Иштта «Орга» цӀе йолчу литературан альманахо а сих-сиха зорбане йоху кхуьнан байташ. ТӀаьхь-тӀаьхьа сан деган кӀоргене кхийда баьццара бӀаьстенаш я Ӏаьнаш кӀайн. Цхьа тамашийна ду со гӀертар сий дан, тӀегӀерта Ӏеминчу къаналле сайн. ТӀаьххьарчу безаман цхьалхачу суйнна хьалхачул бӀаьрлаго сан байтан куц. Хьаннаш го хьалхачул къегина суна, хьалхачул баьццара ю моьтту буц. Стигал а хетало хьалхачул сийна. Дахар луш делахь а де дийне дац. Ткъа илли хилахь сан хӀинцачул тийна, эр ду ас хьалхачул со ирсе вац. ГӀолгӀа бӀешо чекхдолуш, баккхий социальни хийцамаш буьйлабелира Россехь а, Нохчийчохь а. Цара вон тӀеӀаткъам бира Нохчийн республикан, цуьнан экономикина. Цу хенахь чохь Ӏан меттиг хьераш ца хиларна, эзарнаш нохчий махках бевлира. Иштта цкъачунна шен даймохк бита дийзира Юсупов Ӏилмана. Европе гӀолу кхерстичул тӀаьхьа Ӏилман сецира Швецехь. Цигахь дика тӀе а ийцира поэт а, цуьнан доьзал а. Швецин Ӏедало Ӏилманна чохь Ӏан меттиг белхан меттиг нисйира. Кехатан агӀонехь элпашлахь асар а дан, ас къолам ир бо-кх шовкъ хьоькхуш тӀе. МогӀанийн байракхаш тхов тӀера хьасарта лесташ ю, декъалдеш сан хӀора де. ТӀаьхьало юй те со нийсонна вацаран? Нийгатдеш байташца дан цунна гӀо. Ма чӀогӀа дебна-кх бажа бен дацаран къинхетам бицбинчу адамийн бӀо. Харцонна дӀа а даккхар бакъонан дегӀа тӀе ямартчу дуьнено тергал ца до. Дикане сатийсар делхадеш кехате, садетта Ӏемина сан къолам го. Йоцчу хенахь Ӏилмана Ӏамийра шведский мотт. ХӀинца мелла а атта дара кхузахь муьлхха а гӀуллакх дӀадоло. Хуьлда иза балха хӀоттар я кхин йолу Ӏедалцийла юкъаметтигаш. Оцу хенахь Ӏилман шведийн маттахь байташ язъян а волало. Масех киншка ара а хоьцу цо церан маттахь. Даймахка къастаро, цунна сагаттаро жигара йоккху поэтан кхоллараллин шовкъ. Кхузахь цо нохчийн маттахь язйина стихаш шведский матте яхна ца Ӏаш, ингалсан, испанский, оьрсийн, болгарский, украинский, гуьржийн, азербайджанский, финский метташка а яхна, оцу пачхьалкхашкахь зорбане йовлу. Иштта кху тӀаьхьарчу хенахь Европан цхьамогӀа пачхьалкхаша арахецна Юсупов Ӏилманан байтийн сборникаш. Иза цхьана Ӏилманан кхиам хилла ца Ӏаш, иза ерриге а нохчийн литературин, цуьнан поэзин кхиам бу. Аьрхачу кхолламо дӀа ма леш архаш, панадалла йоллу сан дахаран ди. Со вицван кхиъний те сан лаьмнийн тархаш? Шайн воӀ лорий те цара со кхин? ДӀадаьлларг гӀертахь а, сан эс тӀеозо. Ас бинчу тидамо со хьеран во. Мацах сан цӀе йохуш кхайкхинчо озо. Ас шега мохь беттар тергал ца до. Сан коьрта тӀехула тем боцуш хьийза генарчу махкара хьозарчийн жутт. Сан дагахь балламе меженаш зийза, ган мелгийн хийрачу аренан хутт. Сагатло сайн некъ ца хиллехь а сонта. Сайн сино тийсахь а маршонан суй. Байташна муьтӀахь со велахь а онда, биънехь а шалха дош ца яздан дуй. Сайн дега йовхонца ас дина тавба. Шеконаш гӀертахь а гӀорасиз дан. Лаьара-кх сайн массо а гӀуллакхийн тоба заманан лекхачу момсар тӀехь ган. ДӀахоьцуш сайн эсехь мел ӀаьӀна гӀура, беллачу сайн декъаза сатийсам бӀарз. Ӏожалло сайн дагна боьгӀначе гура. Да-нана лачкъийна лаьтта ши барз. Юсупов Ӏилман Российской Федерацин Нохчийн Республикин яздархойн союзан декъашхо ву. Иштта 2015-чу шарахь дуьйна иза Шведскийн яздархойн союзан декъашхо ву. Цкъачунна Скандинавехь вехаш Ӏаш велахь а, Нохчийчоьнна шен кӀант виц ца велла, Нохчийн яздархойн союзо кху тӀаьхьарчу хенахь кечйина арахецна Юсупов Ӏилманан поэзин масех кинишка. Царах ю «Хьалхара жамӀаш», «Кхолламан ворда» цӀераш йолу поэтически сборникаш. Кхин а масех кинишка ю араяьккха кечъеш. Поэзин массо а жанрашкахь говза язйо поэта. Хуьлда иза верлибр, рондо, сонет, поэма я дог-хьоста лирика. Ткъа иза поэтан говзалла юьззина, карийзина хиларан билгало ю. Со юха йоьрзур ву мацца а хьомечу эвла. Сан дега йовхонийн байракхийн кӀадеш а ийдеш. Даймехкан седарчий стигалан баьрче а девлла, лепар ду шайх лаьцна яздинчу сан байтийн сийдеш. Хьуьнна а, гинчунна хийла со ша йолчу вогӀуш, хетар дац со цӀехьа вирзича хӀумма а халам. Эвларчу урамо меллаша дуьхьал а богӀуш, доггах схьаоьцур ду ас шега кховдийна салам. Шовданаш бераллехь санна, со хинца а тешарш, керчар ду тӀулгаш тӀехь, со гича, самукъадаьлла. Ткъа суна тоххарехь евзина кхестаран эшарш, зарсарша лоькхур ю, геннара со вогӀу аьлла. Лаьмнашна герга со гӀур ву-кх къурдаш деш халла, сайгара бакъо а дӀайоккхуш, сагатдан текъаш. Сайн некъа уьдуш берг тӀелаьцна мухӀажаралла, ден цӀийнан лабанах дӀабехка лаам а хьекъаш. Хиламаш кегабеш, ойланехь сайна ма-хетта, ас дерриг дуьненна дош лур ду сайн эсах юца. Кешнашна тӀехула гуш йолу сискал а бетта, ден коша барз мара боьллина Ӏаш йолу буц а.